riies siis seen, kus need tüdrukud ja siis tegid endale siis kaasavara, ütle voodilinasid ja tekkekoeti ja ka siis ei ole nüüd niimoodi, et neil pidi ikka olema teatav osa, et mis oli ikka rohkem suurema kaasavaraga, see oli ikka tähtsam, et vaata kui virk see tüdruk nüüd on ja see on kõik ise teinud ja siis niisugused asjad olid kõik seal aidas, aga nad kirstud olid ikka küll põhiline ikka, kirst pidi aidas olema. Näid oli veel noh, võibolla paar tükki, kui olenes aida suuruses. Ja suurema riide ka oli näites, kui koeti suur riide rullkangaga, no viidi ka kõik aita. Ja kõik viidi ikka aita. Ja siis ait oli ikka põhiline koht. Kus oli hea midagi hoida. Aga kas sa mäletad, kas siin pool kandis oli ka kirstutegijaid või pütitegijaid või? Kirstutegijaid... Ma ei mõtle mitte vaatuse kirstu, vaid noh... Ei, jah, ma saan aru küll. Kes siin nüüd puunõu tegijad oli. See sama Kallas tegi vist puunõusid ka. Muidugi tegi see. See sama Kallas, kes võtke tege. See ju tegi puunõusid ja sul oli ka võibolla siin see võidegemise masin. Näed, võidegemise masin. Nii, vaata nüüd, kus on võidegemise masin. Näed, siin, astu edasi ja tule siia poole ja näed. Siin ongi, näed. See on võidegemise masin. Siia pandi koor sisse ja vändaga on vänd ka võid. Võta, mine laua juurde ja ma ei saa nahti lahti. Näed, ongi siin, siia pandi. Võt, räägi võidegemist ja. Siia pandi sisse ja siis pandi niisama lava peale, see on muidugi siin puu. Ja siis näed, nii kaua kui näite, et võid läheb juba kokku minema ja siis võeti see võibi välja ja siis pandi vesi, laski selle viiga ka lasti veel ja... Vaat mina olen kogu aeg mõelda, et mis mood seda puhastati, et näed, et tal on üks ainuke luugike, et või läheb liisuma ju. See pead ju ära võtma ja ära pesema. Ei, no see jah, aga noh, näed, ega ta rohkem lahti ei käi, eks ole. No ega see ei tähenda, tui ka kõik ained olid, ta pidi ju nii puhas olema, ta pidi nii puhas olema. Olid ju kõik nad, millega pesti ja ei, ta sai ikka kõik puhtast pestust, jäga sooja kuuma veega ja see on jah see võidegemise masin. Ja noh, need masin... Neid on kandilisi ja teissuguseid ka, aga mulle ei ole lihtsalt rääkud. Ja muidugi seal tuol see võibolla väiksem veel ja ta oli ka niimoodi hästi nikkerdatud ja no olenes tollest ikka kustüümis tege, kas ta tege lihtsalt kirvega tege mõne asja või siis ta tege nii korralikult. Ja too jah, see on jah jälle siin. See on ikka selle kandi oma. Näed, jah. Luisu Anneli on ta toonud. Ja vaata, näed, nüüd siis see koor siin käib, näed, nii. Ja aeti sellega ringi ja... Aga kas see või eis nagu see labade külge, et ta petipiim ei siis nagu põhja või? No muidugi, aga ta nii kava ikka pidid ümbre ajama, kui ta ikka läks kokku. Ega siis see saa, et sa jätad nüüd või sinna külge ja siis hakkad pärast peseme. Ei, nii kava pidid ikka ümbre ajama, kui ikka see võid jäi ikka kõik tükki korralikult ja siis said ta välja võtta. Ja aga ta mujalt ikka siis samast tuli välja, kus ta mujalt välja sai tulla. Ja näe oli ka kõik ikka seal aidas ja siis ainuid jah ikka ja see ongi see Kallas tegi ikka neid tünne ka ja ta tegi ikka neid, ma ütled, mida ta tegi, see tegi ka korralikult. Ta ei teinud kunagi niimoodi, et üts kõik, mis kuna see asi siis on, aga oli ikka kõik väga korralikult tehtud. Näed, siin on nüüd makku niuke sahuri osa. Muidu puutünne on ju mujal ka tehtud, näiteks meil isa kui vaja oli, ta tegi ise oma jaos, näiteks see on leiva küpsetamise jaos, on ju. Ja see on meil ütled leiva mõhk. No ehti kelda leiva astjas. Ja mul on praegu üks uus see, mis saad kosti põhjaasist, mul tuudu vahtse need aita nii kolme jala päev, ta on võibolla ütse, on jah, et ma ei ole teinud nüüd leiba nii palju vaja, sa oled täitsa uus ja siis noh, pisu suur kahu muidugi, et nagu veitsemiisi hakkad tegema ja siis tollega saab ka tehtud. Aga sina oled ise leivategija, räägi mulle leivategemisest, kus ta vanasti tehti, kus sa teed, oli seal mingid kombeid või noh, nüüd seid
Võibolla oli muidugi, aga iga tahes leiva tegu oli ka ikka täitsa sääne püha tegu. Siis seal pidi ka kõik väga puhas olema, ise pidid väga puhas olema, iga valge põll ees ja valge rätt pääs ja sole niimoodi, et ma lähen nüüd sinna ja rippendava juusse laiali ja noh, kui oli see suurem, suur talu ja palju rahvast, siis teeti siia suurte nõu sisse, aga kui oli vähem, tehti lihtsalt mõne väiksema nõu sisse seda leiba. Noh, panid ükskõik, mida sa võisid enne panna jahu või viin, niimoodi. Panid ja siis sinna nõu sisse ja siis kui sa tahtsid kuuma vii leiba, magusa, siis sa panid küll niimoodi, et panid ikka jahu enne, ütleme seal, noh, ma arvestan väikese summa, et paalkilu jahu ja sinna tu paar liitrit vett peale. Ja siis segad muidugi hästi kõvasti ja siis on niimoodi, et kui on juba sääne kõik jahu ära segatud ja siis võtad katata kõvasti kinni, paneb sooja kohta ja seal ta külmas ei tohi lasta ta üldse seda ja siis ta hakkab seal hapnema. Ütle juba. Teisel päeval on juba see täitsa magust ainas. No näiteks, kui arvestada selle, kui sellest jahust viina tehakse, see on ka sama niimoodi, on ka magus ja selle tagajärjel seal tulebki viin. Ja siis teisel päeval teda kloopiti.